Hay casas que desaparecen con los años, pero existen otras que siguen encendidas dentro del corazón. Esta canción nació ahí. La primera luz de mi memoria tenía aroma a leña y café. El gallo rompía la madrugada antes que despertara la fe. Mi padre salía entre la niebla con el cielo colgado en la espalda. Nunca habló de cuánto sufría, solo enseñó a mirar de frente el alma. Mi madre sembraba alegría en platos sencillos de barro. Con un beso curaba tormentas, sin pedir nunca nada a cambio. Las manos de mi abuelo eran mapas dibujados por el tiempo y el sol. Cada arruga guardaba un camino, cada silencio una lección. Mi abuela bordaba despacio las historias que nadie escribió. En su regazo aprendí que el cariño siempre habla con una voz mejor. Qué rápido se van los inviernos cuando uno todavía es niño. Solo después entendemos que el amor nunca hace ruido. Si pudiera detener las horas, volvería a aquel viejo portal donde aprendí que las raíces son el principio de volar. Llevo su sangre en mis canciones, su esperanza en cada decisión. Soy la suma de sus abrazos, de su paciencia y su valor. Que no se pierdan los recuerdos, que no se apague ese lugar, porque una familia unida vence cualquier oscuridad. Me marché siguiendo los sueños que prometían otro destino. Crucé ciudades desconocidas, caminos largos, cielos distintos. Conocí aplausos pasajeros, amistades que llevó el viento. Aprendí que la verdadera riqueza no vive dentro del dinero. Una tarde volví en silencio, con más preguntas que equipaje. La puerta seguía entreabierta, esperando mi regreso de siempre. Mi padre ya tenía nieve descansando sobre el cabello. Mi madre escondía los años detrás del brillo de sus ojos. No hablamos de las despedidas ni del tiempo que se escapó. Un abrazo dijo lo imposible y el corazón lo comprendió. Hoy levanto esta melodía por quienes nunca dejaron de creer, por los abuelos que aún iluminan cada recuerdo al anochecer.
pero siempre puede regresar. Hoy camino con la certeza de que el amor no tiene final. Vive escondido en las pequeñas cosas que el tiempo no puede borrar. Gracias, Padre, por tu firmeza. Gracias, Madre, por tu bondad. Gracias, abuelo, por la paciencia. Gracias, abuela, por enseñar. Si algún día mis hijos preguntan qué significa la felicidad, les diré que empieza en la mesa donde todos pueden brindar. Que nunca olviden sus raíces ni el nombre de su viejo hogar, porque quien honra su historia jamás deja de avanzar. Cuando el acordeón llore despacio y la trompeta bese el atardecer, volverán las voces queridas que nunca aprendieron a desaparecer. Y mientras exista una guitarra, un requinto y un corazón sincero, seguirán viviendo mis viejos en cada verso que escribo, porque la herencia más grande no cabe dentro de un baúl. La primera luz de mi memoria tenía aroma a leña y café. El gallo rompe a la madrugada antes que despertara la fe. Mi pala salía entre la niebla, con el cielo colgado en la espalda. Nunca habló de cuánto sufría, solo enseñó a mirar de frente el alma. Mi madre sembraba alegría en platos sencillos de barro. Con un beso curaba tormentas, sin pedir nunca nada a cambio. Las manos de mi abuelo eran mapas. Hay caminos que desaparecen con la lluvia, pero existen otros que siguen vivos en el corazón. Aunque los años cambien el paisaje, hoy vengo a cantarles a quienes hicieron de mi vida un hogar. Despertaba con olor a tierra, con el canto limpio del corral. El sol cruzaba la vieja ventana como un amigo de toda la vida. Mi padre hablaba poco, pero sus manos escribían verdad. Que dejaba en el campo era una promesa para el mañana. Mi madre tenía un milagro sencillo, convertía el miedo en tranquilidad. Con un beso cerraba las heridas que nadie más podía mirar. Los abuelos guardaban historias dentro de un viejo reloj de pared. Cada tarde el tiempo se detenía para volverlos a escuchar otra vez.
cualquier fortuna por tener. Hoy llevo sus nombres en mi pecho, como quien lleva la luz del amanecer. Ellos fueron lluvia en mi desierto, fueron la razón para creer. Si alguna lágrima visita mis ojos, no nace del dolor que conocí, es la emoción de haber tenido el privilegio de vivir junto a ellos. Porque un verdadero hogar no necesita paredes para existir, vive donde el amor permanece, aunque el tiempo diga que partió. Un día salí buscando suerte, con la prisa de querer crecer. Pensé que el mundo era tan grande que jamás podría volver. Las ciudades me dieron ruido, muchas puertas y algún café, pero ninguna calle conocía la historia que dejé al nacer. Aprendí que pedir perdón es una forma de renacer, que el orgullo siempre empobrece al que olvida agradecer. Cuando regresé vi a mi padre con más invierno sobre la piel. Mi madre escondía el cansancio detrás de la misma calidez. Nos abrazamos sin discursos, porque el alma ya sabía hablar. Hay silencios que dicen más cosas que 1000 palabras al azar. Esta canción no busca tristeza, quiere celebrar lo que quedó. Las risas alrededor de la mesa, las guitarras al caer el sol. Si mañana faltan las voces, quedarán las enseñanzas aquí, porque quien ama con el ejemplo jamás deja de vivir. Hoy camino sobre las huellas que ustedes dejaron detrás. Cada paso tiene su fuerza, cada sueño lleva su paz. A mi padre le debo el coraje de enfrentar cualquier tempestad. A mi madre la fe infinita de nunca dejar de amar. A mis abuelos la paciencia, la humildad y la dignidad. A mi infancia el cielo más puro que jamás volveré a encontrar. Y si un día tengo mis hijos, les voy a enseñar esta verdad, que la riqueza de una familia no se compra ni se va, se construye con sacrificios, con abrazos y honestidad, con perdones que curan heridas y palabras dichas a tiempo. Cuando la tarde pinte de cobre los caminos de mi lugar, volveré a escuchar aquellas voces que el viento nunca pudo borrar. Son las raíces de mi historia,
el refugio de mi corazón, porque mientras alguien recuerde con amor, hay caminos que desaparecen con la lluvia, pero existen otros que siguen vivos en el corazón, aunque los El primer recuerdo que guarda mi alma tiene olor a lluvia sobre el maizal. Mi padre volvía cubierto de tierra, con el sol escondido detrás del costal. Nunca hablaba de cuánto dolía el camino, ni del frío que mordía al amanecer. Solo dejaba su sombrero en la puerta y una sonrisa para volver a creer. Mi madre encendía la casa cantando, como si la noche pudiera escuchar. Con sus manos sencillas curaba el cansancio, sin pedirle a la vida nada más. Mi abuelo decía que cada semilla escoge el momento para florecer. Mi abuela bordaba pequeñas estrellas en manteles que aún puedo ver. Las tardes pasaban despacio en el patio, persiguiendo luciérnagas al anochecer. Éramos ricos sin saberlo, porque siempre había alguien a quien querer. Después llegaron los trenes, las despedidas y otra ciudad. Creí que el futuro vivía muy lejos, hasta que extrañé mi verdad. Hoy le escribo al viento una carta que nunca me atreví a entregar. Lleva un gracias para mi familia, por enseñarme a nunca dejar de amar. Si la distancia borra los caminos, que la memoria los vuelva a pintar. Porque donde nace un cariño sincero, siempre existe un lugar para regresar. Una tarde encontré la vieja guitarra cubierta de polvo junto al corredor. Al tocar sus cuerdas despertaron voces que dormían dentro del corazón. Vi las botas gastadas de mi padre, la taza de barro de mi mamá, la silla vacía de mis abuelos, mirando el jardín donde solían hablar. Comprendí que el tiempo no se detiene, pero el amor tampoco se va. Se queda viviendo en los pequeños gestos que aprendimos sin mirar atrás. Desde entonces abrazo sin demora, perdono antes de discutir. Las palabras sinceras pesan menos cuando nacen para construir. Quiero dejar un árbol creciendo, una puerta abierta al llegar, y una canción que recuerde a mis hijos que la bondad nunca pasará. Si mañana florecen los campos, florecerá también mi voz. Cada recuerdo será una semilla, cada esperanza una nueva flor. No dejaré tesoros de oro, ni promesas para impresionar. Solo un hombre vivido con respeto, unas manos dispuestas a ayudar.
Cuando el cielo se vista de estrellas y el viento recorra el lugar, que alguien escuche esta historia sencilla y vuelva a llamar a su hogar. Porque la mayor herencia de una vida no cabe en un cofre ni en un papel. Viven los abrazos que dimos, en el perdón que elegimos y en el amor que jamás dejamos de sembrar. La primera luz cruzaba los cerros cuando mi padre salía a sembrar. El rocío abrazaba sus botas viejas, como queriendo hacerlo regresar. Mi madre dejaba el pan sobre la mesa, con el café humeando al amanecer. Nunca preguntó cuánto dolía la vida, solo enseñó cómo volver a creer. En el patio cantaban los gorriones, el molino giraba sin descansar. Yo soñaba que el mundo era infinito, sin saber que ya tenía mi lugar. Mi abuelo llevaba el tiempo en el rostro, pero la esperanza en el corazón. Cada arruga guardaba una cosecha, cada silencio tenía una razón. Mi abuela bordaba pequeños milagros en un mantel de algodón y paciencia. Decía que la bondad nunca envejece cuando nace desde la conciencia. Los veranos solían a duraznos maduros, las noches sabían a conversación. No existían relojes para la alegría, solo el latido de corazón. Partí creyendo que el horizonte escondía respuestas para mí, pero cuanto más lejos caminaba, más cerca escuchaba mis raíces. Hoy regreso con el alma despierta, con un abrazo que nunca entregué. Traigo palabras guardadas por años que por fin aprendieron a nacer. Si el viento pregunta de dónde vengo,
quien aprende a cuidar su historia nunca deja de sonreír. Volví una tarde de cielo naranja, cuando el campo comenzaba a callar. El viejo nogal seguía esperando a quien un día decidió marchar. Dentro de un cajón encontré una libreta con cuentas, recetas y alguna oración. En la última página había una frase: el amor se demuestra en la acción. Cerré los ojos mirando el camino, escuchando el eco de mi niñez. Comprendí que la vida es más grande cuando alguien vive pensando en los demás. Si mañana me faltan las fuerzas, que no me falte la gratitud. Quiero dejar abiertas las puertas para quien necesite una luz. Que mis hijos recuerden mi nombre por las veces que supe escuchar, porque un corazón que comparte esperanza nunca deja de iluminar. Cuando vuelva a cantar la mañana, volveré con la misma ilusión. Llevaré en el pecho las voces que sembraron mi corazón. No dejaré tesoros escondidos ni promesas hechas al azar, solo una guitarra llena de recuerdos y un hogar dispuesto a esperar. Cuando se apague el último farol y la noche abrace el lugar, el viento seguirá contando despacio las historias que aprendimos a amar. Porque la verdadera herencia no cabe en las manos ni en el papel. Vive en cada abrazo compartido, en cada palabra sincera y en cada corazón que decide volver. A un lado del camino había un viejo hogar, más antiguo que mis propios recuerdos. Debajo de sus ramas aprendí el silencio, escuchando al viento conversar con el tiempo. Mi padre llegaba cuando el cielo cambiaba del color del trigo al azul del anochecer. Nunca traía las manos vacías, si no era cosecha era esperanza para ofrecer. Mi madre encendía una lámpara pequeña que parecía vencer toda oscuridad, con una taza de café y una sonrisa, hacía del invierno un lugar para descansar. Mi abuelo conocía cada estrella, les ponía nombres que nadie olvidó. Decía que los buenos caminos siempre empiezan dentro del corazón. Mi abuela sembraba lavanda en el patio
sabía cómo volverla invisible. Y yo soñaba con cruzar montañas, con encontrar un destino mejor, sin entender que ella llevaba conmigo el regalo más grande, su amor. La distancia me enseñó muchas cosas, pero ninguna tan cierta como esta verdad. Quien olvida de dónde viene, camina sin encontrar su lugar. Hoy regreso con el alma abierta, como vuelve la lluvia al sembradío. Traigo un gracias guardado por años, que hoy se convierte en este canto mío. Que el viento lo lleve hasta quienes amo, aunque ya no los pueda abrazar, porque un corazón lleno de recuerdos nunca deja de regresar. Encontré la vieja mecedora de madera, mirando el mismo amanecer. Parecía esperar otra conversación que el tiempo no alcanzó a tener. Sobre una repisa descansaba un reloj, detenido en una tarde cualquiera. Comprendí que los minutos terminan, pero el cariño nunca se cierra. Entonces abracé mis propios silencios, dejando atrás todo resentimiento. Hay heridas que solo sanan cuando florece el agradecimiento. Si algún niño escucha esta historia, ojalá aprenda antes que yo que un abrazo vale más que 1000 promesas, y una palabra sincera cambia el dolor. Quiero sembrar árboles de esperanza para quien llegue después de mí, que encuentre sombra en los veranos y valor cuando tenga que partir. Hoy regreso con el alma abierta, como vuelve la lluvia al sembradío. Llevo el nombre de mi familia, como el río lleva su destino. No dejaré riquezas ni coronas, solo una canción para compartir, porque quien ama con todo el corazón nunca deja de vivir. Cuando el último acorde se pierda en el valle, el nogal seguirá de pie, guardará las risas de mi infancia, las huellas de quienes tanto amé. Y cuando alguien pregunte qué queda después de que pasa una vida entera, que el viento responda: queda el amor que compartimos, la bondad que sembramos y la esperanza que otros harán florecer. Nací entre caminos de tierra mojada,
con el sol pintando de oro el maizal. Mi madre cantaba mientras amanecía y mi padre volvía cansado del jornal. Las manos del abuelo olían a madera. La abuela rezaba junto al viejo fogón. Yo no comprendía el peso de la vida, solo perseguía sueños en aquel rincón. El tiempo fue llevando tantas cosas, dejó silencios donde hubo canción. Hoy cada recuerdo vuelve lentamente, como una carta escrita al corazón. Si algún día regreso donde nació mi nombre, besaré la tierra que me enseñó a creer, abrazaré el viento que guardó sus voces, porque en sus recuerdos aprendí a crecer. No hay fortuna grande que compre aquellos días, ni ciudad que borre lo que fui primero. Mientras siga vivo, su amor me acompaña. Yo jamás estaré completamente lejos. Mi madre escondía lágrimas sonriendo para que el invierno no entrara al hogar. Mi padre callaba todo su cansancio, solo por mirarnos volver a soñar. El abuelo decía: perdona temprano, porque el rencor pesa mucho más que el pan. La abuela sembraba esperanza en silencio, como quien conoce los secretos de amar. Perdón por las palabras que nunca pronuncié, por los abrazos que el orgullo detuvo. Ahora comprendo que el amor verdadero vive en los pequeños gestos que no vi. Si pudiera hablar con el niño que fui, le diría despacio mientras cae la tarde: no tengas miedo de decir cuánto amas, porque el tiempo nunca promete esperarte. Hoy camino lejos, siguiendo mi destino, pero el corazón nunca aprendió a partir. Cada madrugada regreso en mis sueños a la vieja casa donde aprendí a vivir. Escucho la guitarra llorando bajito, el acordeón responde con dulce emoción, una trompeta pinta el cielo
de recuerdos, mientras el requinto abraza mi canción. Cuando vuelva al pueblo donde nació mi nombre, llevaré conmigo todo lo que soy. Cada sacrificio floreció en mi sangre. Cada despedida me enseñó el valor. Madre, padre, abuelos, gracias por mi vida, por dejarme un alma llena de verdad. Aunque ya no pueda detener el tiempo, su amor será mi hogar por la eternidad. Y cuando la noche cubra mi camino, buscar en las estrellas su bendición. Porque quien recuerda de dónde ha venido, nunca caminará sin una razón. El viento llevará mi última promesa, volver con el alma antes que la voz, para sentarme otra vez frente a mi casa y escuchar que aún me llama mi viejo corazón. Nací entre caminos de tierra mojada, con el sol pintando de oro el maizal. Mi madre cantaba mientras amanecía, y mi padre volvía cansado del jornal. Las manos de la abuela olían a amor. Dicen que las casas también tienen memoria, esperan en silencio el regreso de quien un día aprendió a soñar entre sus paredes. Había una ventana mirándolo la montaña, un perro vigilando cada atardecer. Mi madre hacía milagros con muy poco, y en su sonrisa aprendí lo que es creer. Mi padre regresaba cubierto por el polvo, con el sombrero hablando antes que su voz. Nunca prometía riquezas ni fortuna, solo un futuro construido entre los dos. Los abuelos eran libros sin escribir, llenos de historias que sabían abrazar. Cada consejo parecía una semilla que muchos años después llegó a brotar. Crecí pensando que el mundo era muy grande, hasta entender que el hogar era el lugar. No eran las paredes ni el techo de madera, eran sus corazones enseñándome a amar. La casa nunca me olvidó, aunque mis pasos se perdieran en la ciudad. Cada rincón guardó mi nombre como un secreto vestido de eternidad. Si vuelvo con el alma cansada, sé que el viento me reconocerá.
que quien nace rodeado de cariño siempre encuentra el camino para regresar. Conoce amores que duraron un invierno, promesas que la lluvia se llevó. Aprendí que el tiempo cambia los caminos, pero nunca cambia un verdadero amor. Mi madre ya peinaba canas de paciencia, mi padre caminaba un poco más despacio. Yo seguía buscando grandes horizontes, sin mirar el tesoro entre sus brazos. Una tarde encontré una vieja fotografía. Éramos 5 riendo bajo el sol. Entendí que la riqueza de mi vida siempre había dormido en ese comedor. Perdón por las ausencias, por llegar tan tarde a comprender. Hay silencios que pesan más que las montañas, cuando alguien ya no puede responder. Desde entonces abrazo sin medida, digo te quiero antes de partir, porque las palabras que nacen del corazón también pueden salvar una vida. Hoy mis hijos corren sobre la misma tierra donde una vez aprendí a caminar. Les hablo del abuelo y de la abuela para que nunca los dejen de recordar. Les cuento que su sangre viene de personas que cambiaron sus sueños por nuestro bienestar, que la grandeza nunca vive en el dinero, vive en saber compartir y perdonar. El acordeón suspira como un viejo amigo, el requinto responde con serenidad, la trompeta dibuja sobre el cielo limpio una esperanza imposible de apagar. La casa nunca me olvidó, ni el árbol donde grabé mi inicial. Todo esperaba pacientemente el momento exacto de volver a empezar. Madre querida, padre valiente, abuelos que aún viven en mi voz. Mientras exista alguien contando su historia, jamás conocerán el adiós. Cuando la noche cierre lentamente mis ojos, no le temeré al último viaje, porque sé que al otro lado del silencio habrá una puerta abierta esperándome, y escucharé de nuevo aquella risa antigua, el café sirviéndose al amanecer, la guitarra despertando la memoria. Entonces comprenderé que nunca estuve lejos, solo estaba aprendiendo el verdadero significado de volver. Dicen que todos guardamos una carta que jamás tuvimos el valor de escribir. La mía comenzó el día que dejé mi pueblo, creyendo que volver sería fácil.
Mi madre barría el patio al despertar. Mi padre silbaba mirando las montañas, como si el cielo pudiera contestar. Mi abuelo llevaba el tiempo en las arrugas. Cada historia tenía sabor a verdad. Mi abuela cosía estrellas invisibles sobre las noches de mi soledad. En aquel rincón crecían mis promesas, entre guitarras, polvo y libertad. Nunca imaginé que un simple adiós podía durar una eternidad. Corrí detrás de sueños muy lejanos, dejando abrazos sin terminar, y comprendí demasiado tarde que el amor también sabe esperar. Tengo cartas que nunca envié, llenas de gracias que olvidé decir, palabras sencillas, abrazos pendientes, lágrimas que aprendieron a sonreír. Si alguna vez vuelvo a ese camino, no llevaré riquezas ni vanidad, solo un corazón lleno de recuerdos y el deseo de volver a empezar. La ciudad me enseñó luces muy brillantes, pero ninguna parecía el sol de mi hogar. Compré relojes para ganar el tiempo, sin darme cuenta que lo estaba dejando escapar. Mi madre seguía rezando en silencio, mi padre guardaba mi cuarto igual. Nunca cambiaron la fotografía que colgaba junto al viejo portal. Cuando recibí aquella última noticia, el viento dejó de querer cantar. El abuelo se había dormido despacio, sin despedirse al cruzar el umbral. Lloré mirando un cielo desconocido, preguntando por qué tardé tanto en volver. Entonces sentí que una voz muy tranquila me respondió desde el amanecer: no vivas preso de la culpa, hijo. Honra el amor que te supimos dar. Quien recuerda con gratitud a los suyos nunca deja de regresar. Volví con el alma llena de inviernos, pero la casa seguía oliendo igual. El café, las flores y la vieja guitarra me abrazaron sin hablar. Mi madre besó mi frente en silencio, mi padre sonrió mirando el nogal. No hicieron preguntas sobre mis fracasos, solo celebraron mi regreso al hogar. El requinto lloró como un hermano, el acordeón respiró junto al fogón, la trompeta elevó hacia las montañas una plegaria convertida en canción. Ya no existen cartas por enviar, todo lo que siento lo aprendí a decir. Cada abrazo vale más que 1000 promesas, cada regreso me volvió a construir. Padre querido, madre valiente, abuelos sembrados en mi corazón. Mientras pronuncie sus nombres con orgullo, seguirá latiendo nuestra canción. Cuando algún día mis hijos pregunten qué fue lo más grande que llegué a encontrar, no hablaré de ciudades ni de fortuna. Les contaré de una pequeña casa, de 2 manos cansadas, de un viejo acordeón sonando al anochecer,
de una mesa donde siempre había un lugar vacío esperándome. Y les diré con una sonrisa: la verdadera riqueza siempre estuvo donde alguien rezaba por mi regreso. Mi padre decía que un río nunca olvida el lugar donde nació. Yo tampoco lo entendí hasta que la vida me llevó demasiado lejos. Había un río cantando junto a la casa, un puente de madera y un viejo nogal. Mi madre llenaba de pan las mañanas con manos pequeñas y un amor inmortal. Mi padre sembraba bajo el sol de enero, silbando bajito para no preocupar. Aunque el cansancio doblaba su espalda, nunca dejó de enseñarme a luchar. Mis abuelos guardaban historias antiguas de lluvias, cosechas y fe sin condición. Cada noche el fogón reunía a la familia y el silencio también tenía una canción. Yo soñaba con cruzar las fronteras, con buscar un destino más allá del horizonte. Ellos solo pedían una promesa sencilla: no olvides quién eres, aunque cambie tu suerte. Cuando el río aprendió mi nombre, también aprendió mi dolor. Guardo mis risas de niño, mis despedidas y mi voz. Si el mundo me cambia la cara, que no me cambie el corazón, porque las raíces nunca se rompen, solo esperan bajo el sol. Llegaron ciudades de luces inmensas, calles sin estrellas, ventanas sin flor. Encontré 1000 puertas abiertas, pero ninguna olía como mi hogar. Amé con el miedo de quien anda lejos, perdí sin saber cómo pedir perdón. El orgullo es un desierto donde se marchita cualquier ilusión. Una llamada rompió la madrugada, la voz de mi madre apenas respiró. Tu abuelo partió mirando el río, dijo que algún día volverías vos. Regresé con el alma hecha pedazos, abrazando recuerdos que nunca conté. Pese a aquella tierra mojada por el tiempo, y lloré todo aquello que escondí. Mi padre me tomó de los hombros, sin preguntas, sin reclamar. Solo dijo: el amor siempre encuentra el camino cuando uno decide regresar. Hoy mis hijos
viejos juegan junto al mismo río, persiguiendo hojas que lleva la corriente. Les hablo de una abuela que curaba con besos y de un abuelo valiente que sembraba esperanza. Les cuento que un hombre vale por su palabra, que la gratitud nunca pasa de moda, que la riqueza comienza en la mesa cuando nadie se queda sin un lugar. El requinto despierta la memoria, el acordeón suspira con serenidad, la trompeta se eleva como un rezo, mientras el viento aprende a perdonar. Cuando el río vuelva a llamarme, no sentiré miedo al partir, porque llevo a mi familia en el pecho, como un fuego que nunca tiene fin. Madre de manos benditas, padre de silencios de honor, abuelos que siguen guiando mis pasos, ustedes son mi canción. Si algún viajero pregunta algún día dónde comienza la verdadera fortuna, no le mostraré monedas, le mostraré unas botas gastadas, un delantal lleno de harina, una guitarra con cuerdas viejas, un acordeón respirando despacio, y un río que todavía pronuncia mi nombre, porque comprendí demasiado tarde que el hogar no era un lugar, era la forma en que ellos me amaban, y ese amor jamás dejó de esperarme. Cuando la lluvia golpeaba el tejado, mi madre contaba historias al calor. Decía que los días más oscuros también aprendían a mirar el sol. Mi padre volvía con barro en la camisa, con el cansancio dormido en la piel. Nunca pidió que el mundo lo alabara, solo quería verme crecer. En el patio corrían mis hermanos, levantando polvo y felicidad. Las montañas guardaban nuestras risas como un secreto de la eternidad. Mi abuelo llevaba un viejo sombrero que conocía todas las estaciones. Con un silbido llamaba a los caballos y el valle respondía con canciones. Mi abuela tejía mantas de invierno mientras el café perfumaba el hogar. Sus manos pequeñas parecían decirme: no tengas miedo de volver a empezar. Pensé que la vida estaba muy lejos, más allá del último tren, pero cada camino que recorría me llevaba al mismo ayer. Hay recuerdos que nunca hacen ruido, pero cambian la forma de respirar. Viven escondidos en los detalles
Si alguna noche pierdo el rumbo, que me encuentre la luz del hogar, porque quien aprende a amar sin medida siempre sabe regresar. Regresé cuando el otoño pintaba las hojas de cobre junto al corral. El viejo perro reconoció mis pasos antes que pudiera hablar. Encontré una caja llena de recuerdos, un pañuelo, una foto, un reloj. No eran objetos, eran puentes que el tiempo nunca rompió. Entonces abracé a mi padre en silencio, a mi madre con la misma emoción. No hicieron falta grandes palabras, nos entendimos con el corazón. Hoy camino sin miedo al futuro, porque conozco de dónde salí. Las raíces no detienen mis sueños, les enseñan cómo seguir. Quiero dejar una puerta abierta, una guitarra junto al fogón y un lugar donde cualquier tristeza encuentre siempre comprensión. Después de la lluvia vuelve la esperanza, como el trigo vuelve a crecer. Cada abrazo compartido en la vida es una promesa de renacer. No dejaré riquezas ni fama, solo un nombre que puedan honrar, y la certeza de que el amor sencillo es el regalo más grande que se puede dejar. Cuando el viento recorra las colinas y la tarde se vuelva color miel, escucharé las voces de mi infancia cantando otra vez, porque los hogares verdaderos no desaparecen con el tiempo, se quedan viviendo en una canción, en una mesa compartida, en un abrazo sincero y en el corazón de quien nunca